Нырта эпидемиологон уавәры тыххәй Ивгъуыд суткәмәй рынчындәттәм бахауд дуына адәймаджы Дзәбәхгәнәндәтты әххуыс исынц авчады авдай адәймаджы ахшай фараштайшты реанимацийы. Уйтыххәй хъусын кәнынц Республикæйы æнәниздзинад кәнынады министрадәй. Æдәппәтәй бацәттә кодтой мин шада ашт бынаты Коронавирусәй рынчынты нымәц регионы къаддәр кәны. Горәтгәрон районы Дзәбәхгәнәндән кушы нышан гонт фаткмагашка дартар сау сарджыты иммунизацийдар наридаган вакцинации чишкота удонаны масу дуашада ахшаш адәймаджы. Сыппор адәймагай фылдар ташты ахшаяжай фылдар каулсау усы сарджыта. Фыцагам декабря райдыта ниже чиш забах удоны реабилитацийдар баштон саштард медицинон туагуры къаддәр масау домантан зуабдат авина уй баракон сау варашей æнәниздзинад кәнынады масаштарды мобилон лаборатории. Сегодняшнего дня Абонай фаштама республика медицинон вагдатты туакуры қаддәр саузан экспертиза гонд. Абон бабара коттам маждаджы район рынчындон. Куришарай фаштама нақуш дарзыштам инна медицинон вагдаттам. Æдәппәтәй туакур райырташын вантканам ыртындаш вагдоным. Фыцагам декабрай фаштаманам райды тан нижай чиш забах удон реабилитацийдар. Аса процедура саун ябону ал командар. Уйтыххәй анаман қауы территориалон поликлиникама курдят бахашын. Балвыртар кушынганина кфена ниш интернет æнәниздзинад кәнынады министрадәй официалон сайты.